Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi ya di channel saya Adris Kumbang. Pada video kali ini saya menunjukkan tentang cara membuat obat batuk kepada teman-teman. Jadi bagaimana caranya? Jangan lupa, silakan teman-teman lihat video ini sampai habis. Sekiranya bermanfaat, jangan lupa like, subscribe, aktifkan juga lonceng notifikasinya supaya teman-teman selalu mendapatkan video terbaru dari channel Adris Kumbang. Jadi jahe ini kita kupas terlebih dahulu. Lalu akan kita rebus. Setelah kita kupas, nantinya jahe ini akan kita rebus. Sebenarnya ini dengan jahe merah, tetapi bisa juga dengan jahe putih kalau tidak ada jahe merahnya. Ini ya guys, air jahe yang udah kita rebus dan kita saring. Lalu kita kasih madu. Madunya kita kasih sekitar 1 sendok teh saja. Lalu jeruk nipisnya sekitar 1 siung. Kita peras lalu kita aduk ya guys. Ini udah bisa diminum ya teman-teman untuk obat batuknya. Bisa untuk batuk kering dan juga batuk berdahak. Oke guys, jadi sekarang air jahe yang sudah kita jadikan obat ini udah siap untuk kita minum. Jadi sekarang ini akan kita minum supaya menjadi obat. Pergi sama ayah letak. Buat susu. Ini nangis. Nah, jadi seperti itulah caranya guys, membuat obat batuk berdahak ataupun batuk pilek, termasuk batuk kering ataupun gatal-gatal di tenggorokan. 1 gelas ini untuk 1 kali minum, dan bisa juga kita lakukan setiap hari 3 gelas dalam 1 hari. Arti katanya 3 kali dalam 1 hari. Oke teman-teman, mungkin hanya itu yang dapat saya sampaikan. Terima kasih kepada teman-teman yang menonton video saya. Saya akhiri dengan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.